Jack Roberto update. Nagsama pa nga yung mga gwapo sa Sinulog Grand Parade for Wheeltech dyan sa Cebu. Ayan, Team Wheeltech. Ayan sila Jack Roberto. Kasama sila Dominic Roque, Paolo Abilino. Ayan saka si Gab Valenciano. Ayan si Jack, oh. Ayan Jack Roberto. Ayan kagwapo. Yun, oh. Ayan saka sila ng float ng big motor. Yun, oh. May flying pa. Masaya dyan, no? Sa Cebu. Sama-sama yung apat na gwapo. Sa float. Ang Grand Parade. Ayan, no? Four-wheel tech. And Jack Roberto and Dominic Roque. Sinulog 2026. Ang daming tao, oh. Grabe, saya dyan, oh. Ayan, Happy Fiesta. Ayan, oh. Happy Sinulog Festival. Ayan, sa Cebu, yun, oh. Don't forget to subscribe, click the notification bell for more updates. This is Richard, the Atrium Vlog. Stay tuned for more videos. See ya.